On erinevad maskeerimisvahendeid, on selliseid pulga sees olevaid, siin on siis pruun ja roheline värv, on tuubid erinevate värvidega, siin on pruun, must, roheline ja on ka selliseid karpe, kus on siis roheline, must, pruun ja selle karbi pluss on siis see, et siin on ka peegel. Ennem kui ma hakkan maskeerimist tegema, võtan ma natuke ennast rohkem lahti, ehk siis ma tõmban varrukad üles poole, võtan sooble luku eest lahti, võtan mütsi peast ära. Oluline on see, et maskeerimisel saaks kõik väljapaistvad kehaosad maskeeringuga kaetud. Esmalt võtan ma rohelise värvi. Selle kreemiga siis pigistan lihtsalt natuke näpu otste peale, panen näppude vahel laiali ja hakkan pihta. Mina tavaliselt teen lihtsalt näpu otsad natuke tumedaks ja tõmban sellise vaba käega üle. Niimoodi, võib-olla niimoodi ka, vaatan, kuidas vahepeal läinud on. Nii, päris hästi. Praegu siis kasutasin ma maskeerimiseks sellist 3 värvi kreemi ja sisaldab siis üks tuub 30 milliliitrit ja kui see silma läheb, siis loputage veega. Iseenesest on see minu üks lemmikuid, sest et seda on väga kerge, lihtne peale määrida. Hea on teha ühtlast rohelist põhja, et kõikide nende pulkade ja selle karbiga on see probleem, et need värvid on tavaliselt üsna kõvad ja siis tuleb seda tükk aega mudida, ei taha hästi peale jääda. Et kindel minu eelistus on kreemile. Nii, aga nüüd ma ärkan hommikul üles, avastan, et maskeering on maal tulnud ja proovin uut vahendit. Võtan siis järgmiseks, nagu ma lubasin, selle maskeerimispulga või kämopulga. Siin on siis 2 sellist poolsilindrit, üks on roheline, üks on pruun ja põhimõte on kõik sama. Esmalt siis roheline põhjaks ja pärast pruuniga kõrgemad kohad üle. Proovin siis kõigepealt selle poolega. Et ma teaks, mis siin toimub, kasutan selle karbi head omadust, et siin on peegel, minu meelest ei ole vahepeal midagi muutunud. Siiski. Habeme kanti jääb ta küll ilusti. Ja kui ma piisavalt kaua nühin, siis mul on tunne, et ikkagi pisut seda rohelist siia külge jääb. Aga nagu ma ütlesin kohe alguses, et see kreem on vaieldamatult minu lemmik, sellega käis see kõik palju kiiremini. Rohelisega on meil põhi laias laastus tehtud. Kun on päevane aeg, siis ta väga tume ei pea olema, nii et ma arvan, et täitsa töötab. Pööran pulga teise külje ja proovin pruuniga siis kõrgevad kohad. Nina pealt, kulmud, põsesarnad ja võib-olla siit-sealt veel natukene. Järgmiseks proovime seda peegliga imekarpi, aga taaskord esimesena roheline, siin on siis ka roheline, must ja pruun. Alustan rohelisega, siit peaks siis näpuga võtma seda ja panema näkku. Peab ütlema, et külmaga on see siit võrdlemisi keeruline kätte saada, et ilmselt oleks pidanud hoidma seda eelnevalt kusagil keha lähedal, sest et praegu ja ma saan siit mingisuguse plastiliini laadse toote varsti kätte. Näpu otsa peal selline ilus tükike. Mudin seda natuke näppude vahel soojemaks. Ei naudi seda väga. See mõjub nagu näonahakoori ja praegu, kui me seda filmime, on kusagil 10 kraadi sooja ja see ei ole piisav igatahes, et seda maskeerimisvahendit siis piisavalt pehmeks saada, et ta töötab natuke nagu liim. Näpud jäävad hästi kinni, aga muidu ma ütlen, ma rohkem ei tahagi seda näkku panna. Ma proovin natuke pruuni ka, aga ma kahtlustan, et ega see parem ei ole. Võtan kasutusel teise näpu, sest muidu ma mökerdan need värvid kokku. Nii. Ta on täpselt samasugune. Töötab nagu liim. Ma ütlen, et mul näonahk on juba piisavalt valus, et ma seda rohkem enam ei taha panna. Ja minu siis eelistus oleks emba kumba, kas siis see pulk, mis töötab ka võrdlemisi lihtsalt, või siis
kreemid. Aga suur aitäh vaatamast!